not working for coalition, we are working for outright ANC majority. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula umemelele igqiza kwinkomfa yombutho wamanina ukuba lisebenzele impumelelo ethe gca ye-ANC kunyulo lonyaka ozayo. Urhulumente uthi izinga eliphezulu lobundlobongela eMzantsi Afrika libonisa ububi beli lizwe. Marshalling that Japanese back line as it's pushed through by Shimizu. Great vision again. Endo, Tanaka! Iqela laseZambia elingomakoti kwindebe yehlabathi ebhola ekhatywayo yabasetyhini libethwe ngompondo zihlanjiwe baseJapan kumdlalo wokuvula kuGroup C eHamilton eNew Zealand. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi umbutho wakhe awusebenzeli kuseka urhulumente wenkazathi koko ufuna ukuphumelela emagqabini kunyulo jikelele lonyaka ozayo. Ebethetha kwinkomfa kazwelonke yombutho wamanina e-ANC eNazareth eGauteng, amazwi kamnumzana Mbalula abonakala ephikisa athethwe ngumququzeleli we-Women's League unkosikazi Baleka Mbethe othe ngaphambili lifikile ixesha lorhulumente wendibanisela kwaye-ANC mayiqonde lenyaniso. Usosibajikelele wombutho wesizwe umnumzana Fikile Mbalula ubongoza abathunywa kwinkomfa yeshumi elinesithathu kazwelonke kumbutho wamanina eliqela ukuba basebenze ngokuzijula ijacu ukuqinisekisa ukuba i-ANC iphumelela ngaphandle kwamathandabuzo kunyulo jikelele lonyaka ozayo kuze kungabikho ukuboniswana ngorhulumente wenkazathi. Uqhube wathi urhulumente wenkazathi akusiyonto enqwenelekayo. Let me tell you, even the media here, next year we are not working for coalition, we are working for outright ANC majority. Not arrogantly, but politely, because the ANC deserves to be returned to power. Anyone else can stand and raise their voices, but the ANC, we will work very hard to ensure that it returns to power without asking from anybody. Decisive majority in this country. Lenkokheli kwathe lixesha lokuba amanina nikane inkxaso engagungqiyo. Sanuduma ngochuku le-ANC, dumani also about fighting for the rights of women in our country. Stand up for women in business. When women in the boardrooms, in the Johannesburg Stock Exchange are short-circuited, you must be the first to say no. Where is the ANC Women's League? Ucela umngeni Women's League ukuba itshotshe entla ekuleleni amalungelo abasetyhini kwintlalo ngokubanzi. Lindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ayivale ngokusesikweni lenkomfa ngomso. Abahlali kwingingqi engqonge isitalato saseLinye Ngoyi nebesesaziwa njengeBri kumbindi wesixeko waseGauteng babongoza basemagunyeni ukuba babuyisele umbane kwingingqi yabo. Le ngingqi itshatyalaliswe emva koqhushumbo lwerhaso olukrazule indlela yetha nto leyo idale umbhodamo. Kusweleke umntu omnye konzakala abangama-48 kule ntlekele ukanti kusaqhutywa uphando. Esi sitalato sesona siphithizelayo kumbindi wesixeko waseGauteng kodwa kule mpelaveki imeko ayiqhelekanga kwabo basebenzela kuso nabahlala kuso. Uqhushumbo lwakutshanje olukrazulele ndlela yetha kumise ngxi ushishino. Amashishini achaphazelekile amanye asavaliwe. This is our shop where we got problems since on Wednesday. I just want the government to do something for us. We are so worried and we can't even think when business will return to normal. Kwabo bahlala kule ngingqi basangxwelerheke emphefumlweni, bahlala benoloyiko nanjengoko becinga ukuba ungawohloka lo mhlaba nangaliphini ixesha. We don't feel comfortable for now because this explosion that it happens here, we don't know is it now stopped or it's gonna keep continue. Kunzima nokufumana ukutya kwabanye ngenxa yokuvalwa kwevenkile. Aba bahlali baxhomekeke kumatanki ukuze bafumane amanzi kwaye abanambane. We don't have electricity, we don't have water. Since the gas explosion, we haven't been told what's happening.
Ukungabi nambane kule ngqele iqhaqhazelisa amazinyo kwenza imeko yabo ibe mbi nangakumbi. We will be basically moving in immediately when we get the clarity or clear that we can basically move in. Fortunately, we were told that the gas levels have actually dropped significantly. Amagosa onyanzeliso mthetho ayibeke phantsi kweliso elibukhali lemeko. Ngoy Street, better known as Bree Street, remains closed off to traffic. At the present moment, everything is in order as law enforcement has cordoned off the affected area. Ukanti inkampani eGoli Gas ichithe usuku lwanamhlanje ijonga imibhobho yayo. Ingxelo yophando lwayo izakhutshwa kungekudala. Isixeko saseRhawutini sithi isenokuba zinyanga phambi kokuba ibe le ndlela ilungisiwe kwaye ulwamvila lwale ntlekele luza kuviwa nangakumbi ngoosomashishini abaqhuba amashishini abo kule ngingqi. Urhulumente uthi izinga eliphezulu lobundlobongela obunxulumene nezesondo eMzantsi Afrika libonisa ububi beli lizwe. Olo ibeluluvo lomphathiswa kwiofisi kamongameli ojongene namanina, ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo uGqirha Nkosazana Dlamini-Zuma nobethetha kusuku lukazwelonke lamadoda elichasene nobundlobongela obusekelwe kwisini eThekwini. Amadoda nabasetyhini basemlazi bathathe inxaxheba kumngcelele othi mayiyekwe inyweba ejoliswe kumanina namantombazana. Lo mngcelele obukhokhelwa ikumkani yesizwe samaZulu ukumkani Misuzulu Kwazelithini ubujolise ukwazisa imiba efana nobundlobongela obusekelwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini. Isikhululo samapolisa sasemlazi sinelona nani liphezulu lamatyala obundlobongela obusekelwe kwisini. uGqirha Dlamini-Zuma uwakhalimela amadoda aqhuba olulwaphulo mthetho. La eSouth Africa iGBVF ayisefike ezingeni elikhulu kakhulu. Asakwazi ukuthula besifeli singathule kodwa okusijabulisayo ukuthi siholwa isilo manje. Mase siholwa isilo sengabuye kukhulume bani omunye sikuze silalele. Uphinde wayiphinda inxalabo yakhe malunga nezinga eliphezulu lobundlobongela obujoliswe kumanina nabantwana. Kubhlungu umusuzwa ukuthi nakhona liyake lenzeka iphutha uthola ukuthi nabo abafundisi nabo othisha sebedlwengula izingane. Kubhlungu ke lokho. Kuyisihlava ukuthi sibhekane naso. Bengicela ukuthi kunesiqubulo engisizwe sishiwo kusukela izolo namhlanje esithi apha amadoda ngizizwe ngingena ngiyimina ehlazweni ukuthi lesi siqubulo esithi apha amadoda ngathi awabasiboni nganakho sikhona. Nakho sikhona kodwa isimo esikhona asikhombi ukuthi sikhona amadoda. Ukanti ukwangumxhasi weGoodman Foundation enenjongo zokuphelisa ubundlobongela obusekelwe kwisini. Abahlali baseRhamunyeki kwingingqi yaseShongwane ngaphandle kwaseLiphalale eLimpopo bathi ubomi babo busesichengeni nanjengoko Iindaba ufumana amanzi ingumlambo uzele ingwenya. Inkokheli yombutho iBuild One South Africa uMusi Maimane utyelelele ngingqi ze wathembisa iqula abaza kufumana kulo amanzi. Maimane unxibelelane noluntu belusingise kulo mlambo ukuyokha amanzi phambi kwephulo lakhe lokungena indlu nendlu kule ngingqi. Ukufikeleleka emanzini abaleka kwimibhobho acocekileyo liphupha kubahlali balapha baxhomekeke emanzini angacocekanga kumlambo iPhalala. Abanye bavasa impahla zabo apha, bambi bawakha apha amanzi abawasebenzisa emakhayeni wabo. We are facing a nightmare of water scarcity here in our community. For us to get water, we need trucks to deliver the water. Umaimane uvakalise ngelithi iqela lakhe lizoqinisekisa ukuba uluntu lwalapha luyafikeleleka kwinkonzo zamanzi acocekileyo. Let's begin to investigate and put a borehole in the community. Let's make sure that we can give citizens clean water, because ultimately we cannot be sitting here and building many South Africas where others open a tap and there's water, but there are others who have to come here and suffer like this.
Abahlali bolwamkele ngemihlali ungenelelo lombutho iBuild One South Africa. We are very, very excited about that because there is a very big challenge of water. So the community as a whole, they need water. So we cannot live without it. Lombutho wezopolitiko iBhosa unqenisise wathi kulindeleke okokuba eliqula lisebenze ngokugqibeleleyo ngoSeptemba. Abanye babahlali baseButshabelo eFreystata baqalise ukugxumeka ngenkani amatyotyombe wabo kwintlaninge yemihlaba efumanekayo. Besemlindweni wezindlu zesibonelelo abafaka izicelo zazo kwiminyaka yo-90 nasebutsheni bo-2000. Kubuhawu beveki ezintathu abahlali badikwe yoyokosa bangena ngesinyalimani kumhlaba onokufumaneka. Isibete Park, N8 Park neCayman View yimimandla emitsha ethe vumbu susela ekuqaleni kweliphulo logobityholo. Abahlali bathi baphenjelelwa imeko besenjenje intswelangqesho ingcele likakhetsekile nangamaxabiso. Bathi bathatha umhlaba oselungelweni labo kakade. We want to occupy land because people are landless. That's why we are staying here. I'm happy to be here because now we want to stay. So now being here is a privilege for all of us. Kweliphulo kutshotshe ntungo imibutho engajonganga nzuzo. Here in our municipality we see a lot of corruption where we've got officials whom are determined to deprive our people the basic services like rights to housing. Umasipala batyityimbisele umnwe abahlali abathatha umhlaba ngenkani ngelithi maxa wambi iba ngumhlaba ongakulungelanga ukuhlala abantu. We condemn any form of land grab. But what is happening, the municipality is actually working towards 2,200 sites. But those sites can only benefit people who have already applied. We want to confirm here that it is not true that people who are already invading land are people who have applied for houses. For one to apply for a house, you must be having a stand. Isebe lozinziso loluntu likwatandalazise ukuba lisalumana indlebe nentlaninge yomasipala jikelele kwiphondo kuquka imetro iMangaung ukuqinisekisa uxatsha-xatshiso lonikezelo lomhlaba kubahlali. Umvelisi wamatye okungcwaba ePitoli utyholwe ngokuqhatha umthengi emva kokubhatala imali ze akadlulisa izinto ebezithengiwe. Abathengi bakummandla waseMabhubhane naseGarankuwa bamtyholelo somashishini ngokurhwaphiliza amawakawaka eerandi bathi bawabhatala ukuthenga amatye okungcwaba. Ophethe idirhale Tombstone ePitoli uxelwe njengobenamasebe ali-11 kumaphondo eli yaye utyholwa ngokuwasebenzisa kwangobu bugwenxa bunye. UseHebron apha indawo ebingundlunkulu woshishino lwedirhale Tombstones. Abathengi abasuka enquna kwimimandla yasempumalanga babhatele amawakawaka ukuthenga amatye okungcwaba suka babethwa ngemfiphindiwe ngokungadluliselwa inkonzo abazibhataleleyo. Ukusukela apho kube ngamantsintsi ukunxibelelana nomphathi wolushishino. Iindonga zasedirhale Tombstone xa kungoku zithetyathwe yenye inkampani yamatye okungcwaba yaye seyombethe eloshwangusha lwabathengi abagquma ngomsindo ngenxa yenkampani ibikule ndawo. Abakwantsasana basemntla-ntshona bathi amatyala avuliwe amatyeli ngamatyeli ngomtyholwa. I can confirm that Hebron Police registered 30 counts of theft between 2021 and 2023 against the suspect. Ngokuba abanye abathengi besajonge enkalweni belindele ubulungisa, abanye benze uxolo neziqu zabo ngokuziphulula ngokwabo induma zokugqejwa izityhenka zabo. Ukanti umtyholwa uphumile ngoku eluvalelweni ngebheyile yama-3,000 eerandi. Amantombazana amathathu azalanayo atshabalale kumlilo wephanyazo kwisiko elibizwa njengentonjana angcwatyiwe kwingingqi yaseXolobe eTsomo eMpuma Koloni. Ukanti ngasemva bashiya abantwana abasibhozo nomama ongumhlolokazi. Abazilileyo babachaze njengabantu bebethobekile bezimisele bomini. Imeko yosizi, unxunguphalo phakathi kosapho nabazili, isehlo ekunzima ukusikholelwa. Iintombi ezintathu zasutywa kukufa sisehlo somlilo
nesingakakholelwa namhlanje kuthiwa indlela kuzo. Le nomothuko ongummangaliso sesisithogombe asinto saka sayiva ngaphambili okokuba kusweleke amantombazana ekwisiko esicinga lesiko elingcwele. Siyayazi ba lolunye lohlobo lolwaluko olu belulapha. Sange sive into ekumila kunje ingumhlola. Eli nxeba lichazwe njengelona lake lanzulu nekunzima ukuba likhawuleze linyangeke. Siva kabuhlungu kakhulu silusapho lwasemagqirheni singabantu abamhlophe ngokuba kudlaliswe ngesiko ngolhlobo. Ngoba untombi zakuthi beyawuthaza beligqirha leqina umqolo abe uthombile. Sizolilisana nefamily sisithi sibhlungu kakhulu ukuwelwa sisibani esifana nontombi zakuthi. Kunzima kakhulu uthi senisithi hayi ungcono namhlanje kodwa kubonakala uba hayi ubungcono bakhe bokomzuzwana kona inhlungu inxeba linzulu kuye. Lo mngcwabo ubanjelwe ngabe inkonzo zemvaba ngemvaba, inkokheli zomthonyama kunye nenkokheli zopolitiko. Dinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, eTsomo. Ukudandalazisa iinkcukacha zakho kumaqonga onxibelelwano kunganobuzaza apha estudio. Sinayo ingcali ye-social media uSandile Hlanganeza sizakhe simncambazise ngalomba. Sandile, siyakwamkela. Kutheni kungalunganga ukudandalazisa iinkcukacha kwi-social media? Singabantu abathanda ukuqhayisa ngokwendalo le yethu. Siyaqhayisa nge-anniversaries xa abantwana bethu begraduate naxa imitshato yethu omhlambi igqiba iminyaka 10. Kodwa umbuzo funeka sizibuze wona singabantu kuba ndinaso na isinyanzeliso okanye into endinyanzelisayo uba ndixelela abantu uba ndiphi ndenza ntoni nabani. Masikunikeze umzekelo, aba bantu sibabiza ngoba si-celebrities bayayenza le nto ngoba bangabantu abathi xa betyelele ezo ndawo kufuneka babize okanye balobe abantu ukuthi baze bazokonwaba nabo. So wena ungumntu ke ngoku apha ekhaya funeka uzibuze lo mbuzo ukuthi ndiyenzela ntoni mna le nto. Inobungozi ke ngoba okokuqala uba uxelela abantu ukuthi nomyeni wakho kanye nosapho lwakho niseDubai niyospenda i-anniversary yethu, uvula ikroba labantu okokubana mababe amasela abe izinto zakho ngoba bayayazi uba ungade uchecke in, le nto siyibiza ukuba ukuchecka in useDubai. Ithethe ukuthi loo nto leyo akekho umuntu osendlini ngaphandle kokuthi ke wena ke ushiya abantu abasendlini. Kodwa ubukhulu becala sube bengekho abantu abasendlini bayangena ke abantu baqhekeza indlu yakho bakuthathele izinto ezibalulekileyo. Okwesibini, i-insurance companies ngoku into eziyenzayo xa wena ufaka iclaim yakho uchaza ukuba ufumane i-car accident bayajonga uba ubuphi na. Ubukhulu becala abantu abafumana i-car accident ayisolo kunjalo bangabantu ithi kanti ebesendaweni yokusela utywala. Xa ifumanisekile ke insurance ukuthi ubusendaweni yosela utywala bayakubonisa ii-pictures okanye ne-location obuyisherile yokugqibela ngela xesha okanye phambi kokuba uyishiye endaweni yotywala. Baye batsho ke bathi ke i-possibility yokokubana wena ngexesha ubufumana i-accident ubuphantsi kwempembelelo zotywala. Okwesithathu nokokugqibela awubeki wena okanye ubomi bakho engciphekweni, ubekwa nefamily yakho ngoba uza kukhumbula okokuba uba ndichecka in nosisanda sisendaweni yolonwabo anditshekeli in for mna only, ndichekela in for iitshomi zam nefamily yam endinayo apha nabantwana. So awubeki ubomi bakho engciphekweni, ubeka ubomi babantwana befamily kwakunye neetshomi zakho. So ukusukela namhlanje umphulaphuli nawe ke umuntu obukeleyo kufuneka uzibuze umbuzo othi sikhona na isidingo esendenza uba mandiyishere i-location okanye ngalamaxesha namhlanje ndichecke in. Siyabulela kakhulu. Lo ke nguSandile Hlangani, ingcali ye-social media.